Salam tabi basa enggau salam Ibu Pertiwiku. 30 buah menara telekomunikasyen ba Pelilih Menua Sri Aman disadang ditumbuh ke bak baruh inisiatif Sarawak Multimedia Authority niti kepada Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Abdullah Saidol. Inisiatif SMA 300-nya 100% ungkut disedia empu Perintah Sarawak anggo dipelabak tembuk bak penghujung tahun tu. Yang masuk ke jakutnya, Rambau nyaut tanya ari kaban Kunsil Negeri Lingga Simo Peri. Maya Aum Keterubah pada pagi penggal keempat Kunsil Negeri Sarawak ke-18 hari itu tadi. Berindik nya ia madah enggau pengawal SMA-nya megak melian dekat nyedia ke perengka guna bungkur internet ketebal lagi bak kandang menua pesisir serta dipelabak nerus ke pelin ngagak hub innovation bak tetiap pelilih menua ke bisik bak serata negeri. Penyampau 86 itik senapan patah ke dirampas dalam Op Xiao Long dipunas ba Opis Besai Polis Pelilih Menua Sibu sehari itu tadi. Sapit Ketua Polis Pelilih Menua Sibu Superintendent Martin Ko madah ke perkaranya di pejalai berindik hari peminta bak baruh Seksyen 413 Kanun Prosedur Jenayah di Kemendang Pengawal Ngemunas ke barang kes ditetap ke Maya 30 April. Pihak megak bisik datai ngulu Magistrate Court Sibu, Sharifah Fatimah Azura Wan Ali, Ketua Upis Pansik Jenayah Pelilih Menua DSP Hadian Keria, Pemesaing Raban Upis Pansik Jenayah IPD Sibu. Berbak ngonyak Martin nerangka Op Xiao Long dilancar bak selampur negeri tu bak tahun 2000 sepengudah penerang diulih ke Sentang pemenang mansut kelisen senjata api enggau cara endak sah ditemu. Kelimpah harinya ia madah penyampau 82 kertas pansik dibuka bak pelilih menua Sibu bak baru Seksyen 8 Akta Senjata 1960 berkaul enggau pengawal ngetan enggau mengerampas senjata api serta amunisi enggau dokumen kebersangkut paut Op Xiao Long. Nak tok jawab bergulai dengan aku, Mari Suji terus ke bergulai dengan kami. Salam Ibu Pertiwiku. Terima kasih.